Hola, hoy vamos a hacer slime. Miren, ya hicimos el Hola, slime. estoy aquí, no me ven, ahora. Esperen, ok. Vean mi slime. Ese es rojo o algo así, yo que sé, Rosa. pero el mío es verde. Bien, no se nota porque ustedes están a la sombra. Y nosotros el sol. ¡Ay, qué calor! Sí. Bueno, entonces lo que quisimos hacer para no aburrirnos esperando acá, para que se endurezcan un poco el slime, para que esté duro, entonces quisimos, perdón, queremos hacer slime con ustedes. Pero el problema es que tenemos muy chicos, vamos a tener que hacerlo muy chico, así que Esperen que vamos a buscar un pote, ¿sí? sí, ok, ¿O nos quieren acompañar? ok, vamos. Aquí estamos. Hemos llegado otra vez. Acá, lo que pasa es que estamos afuera de mi casa, entonces no estamos en la calle. Pero es que estamos en el patio, por eso digo que Ay, ya. perdón. No. Upsi. Listo, ok. Primero Para darme una plasticola. semilla, no. Primero la cola. O plasticola o pegamento, como decían. Sí. Así que Acá tenemos los no ingredientes. creo que vean muy bien. Ariel. Sí, es jabón. Sí, es jabón líquido. Colorante o pintura, lo que ustedes quieren hacer. Plasticola. Y una Servilletas y una cuchara y si quieren brillo y un pote sí. para ponerlo. Ok, vamos a empezar poniéndole la plasticola. Sí. Uy, qué color, Cami. Ay, Poquito. vos. Uy, yo. Muy mini lo vamos a hacer. Ay, no me alcanza, no me alcanza, no me alcanza. Ahí está. Para ponerle más. Listo. No, un poco más. Ahí está. Se tiró unos pedos la plasticola porque teníamos muy poquita. Y se tiró algunos pedos. Por eso se tiró algunos pedos. Ay, dijo un olor a plasticola o cola o pegamento. Como ustedes le digan. Nosotros le decimos plasticola. Bueno, dame un poco a mí, que yo tengo un poquito. Sí, lo que pasa es que lo gastamos haciendo los otros slime con estos. Ay, es muy chico. Esto es horrible. Miren. Muy chico. No quiero que ustedes van a querer hacer este slime. Pero si ustedes tienen más plasticola, Miren. ustedes, Miren cómo queda. si ustedes tienen más plasticola, pueden hacerlo más grande. No es como hacerlo como nosotros. Va, si los papás le dejan, pueden hacer uno gigante, gigante, mega. Nosotros lo hicimos. Sí, lo hicimos ayer, así que... Ah, sí, para que sepan, yo soy Camila y ella es mi prima Paloma. ¿Prima? Sí, bueno, sí. Y él es mi tío. Sí. Sí, ya lo sabemos, y aparte todos lo saben. Bueno, menos ustedes que están ahí en la pantalla. Perfecto. Ok, entonces vamos a empezar ahora. ¡Con colorante! ¿De Sí. qué color vamos a hacer? Ay, hay que buscar otro. Ay, no lo pensamos antes, voy a ir a buscarlo. Vos quédate acá hablando Sí. con los chicos. Bien, miren chicos, aquí está el colorante, miren, aquí el colorante. Este es rosa, que yo lo hice. ¡Ah! ¿Se me pegó? No. Bueno, y este es verde. Este es verde, sí. Miren la cola, no tiene punta. Y miren el Ariel, es violetita, violetita, violetita. Y ahí Hola. viene Camila con los colorantes. Ok, O si pintura. ustedes van a hacer pasta de colorante, sí o sí le tienen que poner mucho y con algo, pero que no sea Pero no mucho, tanto, porque si no les queda muy oscuro. Ok, vamos a empezar. Ay, ouch. ¡Ah! ¿Tienes? Ah, no, no nos deja usar naranja, ¿no? ¿Sí? Sí. Se me fue todo.
Ay, pensé que teníamos amarillo. Yo quiero amarillo. Yo quiero naranja. Ah. Bueno, ok, lo hago celeste. Ok. Ay, Fíjate qué color da, porque... sí, voy a fijarme el color. Mire, yo tengo Que sea el azul. celeste. ¡Ay! Encontramos más brillo. Uy, pero las cucharas. Yo las voy a traer. Mientras vos hablas. Bueno, ok. Ahora pueden también ponerle brillo. Cualquier color. Ah, y el colorante sirve para que ustedes le pongan color, claro, porque si no queda aburrido blanco. Y si no tienen colorante, lo hacen blanco. O si no pueden, en vez de usar plasticola blanca, Las grandes. transparente. Ok. Solo miren los grandes. Bueno, ok, no importa. Bueno, no importa. Miren, yo tengo celeste y Camila tiene naranja. Ok, cuiden de mancharse los dedos como yo. Pero si quieren le pueden hacer con pintura. Así no se manchan. Ok, Igual entonces, con pintura. con pintura dijiste, nena. Con pintura igual se van a manchar. Con pintura. Con pintura. Ok, vamos a estar escuchando. No, chicas, bien esto. ¿Qué? No llega. Dejamos esto aquí. Empezamos con la cuchara. Uy. Para vos usaste eso y yo ni puedo, mira. Ah, claro. Mira. Hay que limpiarlo. A ver, vamos a ir a mojarlo. Yo voy. Ok. Yo mientras revuelvo y les hablo. Miren, chicos. Perdón, tengo todo. ¡Ah! No, ya necesité ese colorante. Listo, chicos. Estoy volviendo otra vez. Au. Espera, Cami, pero yo le puse plasticola porque le puse muy poquito y trato de ponerle esto. Ah. Y estaba limpiando, ¿no? Así lo puedo hacer. Bueno, ok. Perfecto. Uy, tengo que cerrar esto. Ok. Chicos, listo. con permiso. Aquí tenemos ¿Cómo el cierro? Y la tapa, Cami, la tapa. ¿De qué? Del colorante. Ahí. ¿Dónde? Aparte lo señalaste. Oh. Colorante acá. Perdón, chicos, por la interrupción. ¡Ah, qué calor! No me aguanto más, Cami. Lo voy a hacer del otro lado, con permiso. Perdón, chicos, si no me ven, que me puse acá. Si ven mis pies, perdón. No lo sé. Por Dios. Ay, mira, quedó tipo algún mostaza. El mío. Ay, pero no se siente, Nay. No. Es re chico. Ay. ¿Y si le sacamos esto? Ay, listo. Ahora baila Ariel, por Dios. ¡Ah! ¿Cómo quedó? Quedó así horrible. A ver, dame. Yo le trato de sacar esto. ¿Podés? Para. Mira qué traviesa. Pero déjame un poco No más. tiene más. A ver. Dame, yo quiero esto. El Ariel. Chicos, miren, yo les quiero mostrar el Ariel. ¿Cómo se pone el Ariel? ¿Sí? Bien, este es el pote. Se pone muy poquita. Ay, con permiso, cuchara. Bueno, te voy a echar ahí. No, Uy. ahí. ¡Ah! Te repasaste. Como es chiquito, chicos, sí o sí le tienen que poner así de pinta. Así, chicos. No sé si nos están viendo por la sombra, pero... Chicos. Si van a hacer uno grande y gigante, le ponen... Un montón. Un montón. Pero si no lo hacen, el grande no se excedan como yo. Y ahora me va a quedar todo espumoso. Ay, no. Es re chiquito. Prefiero hacer uno más grande. Sí, yo igual, pero lo que pasa es que
pusimos mucho ahí. Nos quedó re poco. Quiero más plasticola. Oh, no, qué asqueroso. No se me pega encima. Ese slime es pura basura, chicos. Hagan slime, pero háganlo bien, por Dios. Como nosotros lo hicimos, gigante. ¿Listo? Si lo quieren hacer hiper grande, prepárense con un tupper, chicos, porque si no... Y chicos, asegúrense de tener 2 plasticolas si quieren hacer 2 slimes, como nosotros. Pero a mí me salió re chiquito, yo lo voy a tirar. Pero la otra vez también te quedó espumoso, así que para mí te falta que me Pero es re chiquito, Cami. Bueno. Es lo que Mira, hay. ni siquiera se une. Mira, es re ¿Y por qué vos chiquito. estás reapurada, Palo, para ponerlo? No estaba re apurada. ¿Y por qué estás diciendo que se... Uy, le puse un montón, no. Y yo me... No, dame la toalla esta. Ay, no, ¿por qué? Ay, se está juntando el mío. El mío no. Quedó súper, pero súper bueno, chicos. Miren. El mío no. Miren, no sé si lo ven, pero... El mío ni siquiera se junta. Miren, chicos, cómo me quedó ahí. Me quedó re espumoso. Re feo me quedó. Ay, ahí se despega. No, el mío no se pegó. Igual, lo voy a dejar acá. Mira, estás tapando la cámara. Ay, perdón. La cámara. Bueno. Pero para mí el tuyo falta más batido. Para mí no, ya batí. Y pero tienes que batir un montón. Como hicimos hoy, mira. Ok, ahí batí. Como si estuviéramos haciendo cocina. Ay, se me pegó una tira. Ay, pero Por se Dios. pega más. Está junto, pero no se despega. Ay, me quedó amarillo. Ay, esto es amarillo como que no. A ver. Ay, qué lindo. Parece un color mostaza. Ay, me hierve la cabeza. Me queda acá. Porque, ven, acá estoy con el sol. Uy, me manché entera. Ay, qué idiota. Mira, chicos, lo voy a traer conmigo. Ay, por Había Dios. una persona. Ya sé. Allá afuera. Miren. El mío me quedó horrible. Horrible. Sí. Miren. Ni siquiera se me juntó. Va, sí se me juntó. Va, no se me juntó. Miren, es amarillo. Así que quedó re cool. No, se me pudrió. A ver, espera. ¿Ves? Quedó. ¿Entonces lo podemos sacar? Y si vos querés, sí. Chan, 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 chan. Bueno, ok, chicos. Ya es. Así que lo voy a traer conmigo. Ah, no puedo trabajar con ustedes. Así que necesito ponerlos. Yo te lo tengo acá. No van a salir por allá. Espera. Mejor no lo saco. Entonces, Yo te tengo. Mira, mi primero va a salir, así que. Cha, cha, chan. Mejor los pongo acá. Así.